2016 шықәса иалагӡаны Аԥсны Ахада инапаҵаҟа иҟоу аҵарауаа ҿарацәа рхеилак иазԥхьагәарҭеит аҭҵаарадырратә еиԥыларақәа ԥшьба рымҩаԥгара. Аиԥыларақәа реиҿкааразы ишьҭыхын еиҳа актуалра змоу атемақәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы заанаҵы иӡбан иҟаз. Иахьа ҳазлацәажәараны иҟоу атема ҳауаажәлар рыҩнуҵҟа агәҭынчымра рызцәырнагоит. Абызшәа аганахьла ицәырҵуа азҵаарақәа иӡбатәқәоу раԥхьа игылоуп. Астолгьежь амодераторс дамоуп Аԥсны Ахада инапаҵаҟа иҟоу аҵарауаа ҿарацәа рхеилак, афилологцәа рҭҵаарадырратә комитет анапхгаҩы Анқәаб Альбина Едуард-иԥҳа. Иахьатәи аҭҵаарадырратә еиԥылара мҩаԥгахоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа ацхыраарала. Нас астолгьежь анхҳаркәшалак, аиԥылараҟны иқәгылаз азҵаарақәеи абжьгарақәеи Аԥсны Ахада иусбарҭахь ишьҭхоит. Зегьы гәыҵхас иҳамоуп аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, иҟоуп аихьӡарақәа ахьыҟоу, иҟоуп аиҵахарақәа ахьыҟоу, убырҭқәа зегьы излауа ала ҳара аҵарауаа аҿарацәеи аспирантцәеи дасу ҳтемақәа рыла иааҳарԥшырц ҳҭахуп, ҭҵаарадырра хәыҷык аҳасабалагьы ҳазнеины. Убри ашьҭахьы дасу шәара шәгәаанагара, шәыҵаҳәара, ҳамҩақәҵара азыҳәаны ааԥхьара шәаҳҭеит иахьа абраҟа иаҳҭааз ҳаиҳабацәа зегьы, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аԥсны алахьынҵеи аԥсуа бызшәа алахьынҵеи еиҟәыҭхашьа рымам, ижәдыруоуп. Иахьа аԥсшәа ашәарҭа иҭагылоуп. Уи ҳнавалар, ҳаавалар, аҳәашьақәа ыҟоуп, аха ашәарҭа иҭагылоуп. Аԥсынгьы аԥсуаа рацәаҩны иахьынхо Ҭырқәтәылагьы. Ари аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аԥсахразы ихымԥадатәиу аусқәа иахьа ҳрыламгар, иахьакәым урҭ ирылагатәын иацгьы, жәацгьы, ԥыжәацгьы, уаҵәахьы ииаҳгар ҳагхоит. Ҳаамҭа иҵарны иқәнаргыло азҵаарақәа азгәаҭаны, инарҵауланы ҳазымхәыцыр амуа иҟоуп ҳхеиқәырхара. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, ҳхаҭара шьақәзыргыло дацс иҳамоу ҳбызшәеи ҳкультуреи рырҿиара амҩа иқәлатәуп. Абри амҩаҿ ихымԥадатәиу аусқәа ҳәа исԥхьаӡо рыхәҭак иааркьаҿны рыӡбахә сҳәоит. Абызшәа амилаҭтә хдырра иахәҭакуп. Аԥсшәеи аԥсуареи ахдырреи еицышьҭыхлатәуп, са сгәанала. Хәыҷык абри адҵаратә форма аман иҟоуп, уи шәа шәакәӡам издысҵо, шәара зегь здыруа шәоуп. Хымԥада, еиҿкаахароуп апрофессионалцәа рыла ишьақәгылоу атерминологиатә гәыԥ. Иахьагьы еиҿкааӡам, са ишыздыруа. Иашоуп. Аԥсышәала ацәажәара, аҩра модахароуп аҿарацәа рыҩныҵҟа, аҿарацәа рыҩныҵҟа. Аԥсшәа ахәыҷқәа аҿар ирбызшәахароуп. Урҭ роуп ҳбызшәагьы ҳҳәынҭқаррагьы знапы ианыло уаҵәы, уаҵәашьҭахь. Ара иаҭахуп астимул, хымԥада. Сгәанала, даараӡа иаҭахуп аԥсуа ҿар ирызку ргьама иақәшәо ажурнал ҿыцқәеи агазеҭ ҿыцқәеи рҭыжьра, аелектронтә версиақәа рыцны. Аԥсуа ашәақәа раудио-видео нҵамҭақәа рацәаны иҟаҵатәуп. Иахьа унеин иааухәо адискқәа уԥыхьашәаӡом уамак. Иара убас аԥсшьаҩцәа зҭаауа аҭыԥқәа рҿы аԥсуа музыка ықәыҩуа иҟалароуп. Ара абызшәа ахыбаара, уимоу афанатра аарԥштәуп аԥсуа ҿарацәа рҟынтәи. Акыр ихадароуп аԥсшәеи иахьатәи атехнологиа ҿыцқәеи реинраалара. Аԥсшәа мультимедиатә аудиовизуалтә технологиақәа рҿы аус ауа аҟаҵара. Акомпиутертә хәмаррақәа, мультипликациа аԥсышәала раԥҵара даара хшыҩзышьҭра аҭатәуп. Насгьы акьыԥхь аус аҿы аԥсуа шрифтқәа шьақәгылашьа рмоуит макьана. Дара еиқәшәо, иахьа амультимедиа аҳәаақәа рҿы аԥсшәа хызҩо рацәахеит. Убри иаиааитәуп, аԥсҳәа еиԥш иҵҟьаны аԥсшәа ҭыԥ аҭатәуп уаҟа. Уаҳа хәшә ҳамаӡам, ҳара ишызбо ала сара. Аԥсшәа аҵаразы алшарақәа аԥҵатәуп. Ауаҩы днеины иахьиҵаша аҭыԥ, иаҭаху аметодика еиқәыршәатәуп. Иҟаҵоу ыҟоуп, хымԥада, аха иазхомшәа иҟоуп. Иахьа ҳара аԥсшәазы арҵаҩцәа бзиақәа ҳамоуп. Ҳашколқәа рҿы, ҳауниверситет аҿы. Уаҵәы урҭ иаҳа еиҵахар ауеит, аудио-видео нҵамҭа аҭаны, ацҵаны аԥсшәа ахалаҵагақәа ҩтәуп, самоучители ҳәа ҳзышьҭоу. Даара ихадароуп адунеитә литература арҿиамҭа лыԥшаахқәа иалкаау аҩымҭақәа аԥсшәахь реиҭагара. Уаанӡа еиҭагоу ыҟоуп, хымԥада, аха урҭ азхом, иҵегьы еиҭагатәуп иаҳа алԥшаара аҭаны. Амҩан ма ҽаџьара гха мацараха икыду аԥсуа ҩырақәа аӡыргара ҿаасҭақәа саҭашәымҵан иажәа азыҳәа рҽеитәуп. Абриҵәҟьа ҳалымшозар, нас, сгәанала, аԥсшәеи аԥсуа жәлақәа рҳәашьеи рҩышьеи акыр еидҳәалоуп. Ҳажәлақәа, иуҳәар ҟалоит, урысшәала иҳаҩуеит. Уи ус зысҳәо ҳәа шәымҳәан. Даҽакы акәым, ишԥаҳҳәо Дырмит Гәлиа ижәла? Гәлиа ҳҳәоит. Гәлиа урысшәоуп, аԥсышәала Гәлиа ҳәоуп ишыҟоу. Абри азҵаараҿгьы аԥсшәа шьҭыбжьи аҩышьеи шьақәыргылатәуп. Аҳәынҭқарратә усураҿы, адипломатиаҿы аԥсуа еиҭагаҩцәа ааӡатәуп. Иџьашьатәуп, аиашаз, иахьанӡа урҭ ахьыҟам. Иҟазар исашәҳәа, сара исыздырӡом. Иҟоуп, иҟоуп. Хаҭала. Анцәа иџьшьоуп. Аха уааи, шәааи ҳәа разҳәо дҳамаӡам. Урҭ убома заҟа зҵаара ыҟоу? Абызшәа социалтә цәырҵроуп. Зегьы ирхьысуеит. Да, зегьы ирхьысуеит. Аԥсшәа асоциалтә функциақәа рырҭбаара, рырҵаулара амҩа иқәлатәуп. Абызшәа зегь раԥхьа игылоуп. Уи зегь аҵанакуеит, иҳәон Дырмит Гәлиа ихадагьы. Ибзиаӡан иацклаԥштәуп аԥсшәа ацқьара. Уи сара исаҭашәымҵан, уи хазы игоу зҵаароуп. Аԥсшәа ацқьара иахьабалакгьы, зегьы еиқәысԥхьаӡоит ҳәа салагом, ассир ыҟоуп, аџьашьатәы ыҟоуп. Там 13 сҳәалоит, фантастика просто. Ҳажәа ҳәа шышьақәгылоу уахәаԥшыр, аԥсшәеи аурысшәеи еилаԥсоуп, еилаӡҩоуп. Ҳазегьы ҳҿы. Аӡә далҵхуам, аӡә даласҵом, саргьы уахь салоуп. Аԥсуа бызшәа аҿиара азакәан инақәыршәаны, ҳҳәынҭқарраҿы аусмҩаԥгара аԥсшәахь ианиагамха, ара азакәан дара џьабаа збауаз ауаа тәоуп, шәыҟоуп. Абызшәа аидара аиуӡом, ахархәара ԥсыҽхоит, иҭшәахоит. Абызшәа аус аулароуп, аидара ақәзароуп. Аԥсшәа азы иҳамоу ажәарқәа еиҿкааны релектронтә база ҟаҵатәуп, рхархәара маншәалахарц азы. Атерминологиатә гәыԥ аусуразы уи ада ԥсыхәа ыҟамшәа збоит сара. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаразы апрограммақәа даараӡа ирҿыцны иҟаҵатәуп. Аԥсуа бызшәа аграмматика иазку арҵага шәҟәқәа иаҳа ирмариатәуп. Ирмариатәуп иаанаго аԥсшәа даҽа бызшәак ахь иигатәуп сымҳәаӡеит. Иахьынӡоу аамҭа ианаало ишьақәыргылатәуп. Сара срыдгылоит убыс еиԥш агәаанагара зҳәо, абри аколхоз аамҭазтәи, аколхоз аԥхьатәи аамҭақәа рзыҳәантәи ажәақәа, алексика, ахархәара ахьамоу иахьатәи ҳарҵага шәҟәқәа рҿы. Иашам ҳәа. Аԥсшәа аиқәырхареи арҿиареи рҿы даара иаҭахуп мшыннырцә инхо ҳашьцәеи ҳареи. Насгьы абазақәеи ҳареи, уимоу адыгақәеи ҳареи ҳахшыҩеилаҵара, ҳҽеиԥшра. Инагӡаны иаҳдыруазарц сҭахуп, шәара ишәыздырам ҳәа акәӡам, иҭасҳәахуеит, саҭашәымҵан, шәхаҵкы сцеит. Ҭагылазаашьак, хырԥашьа змам аксиомак. Ҳара аԥсуаа абри адунеи еибаркыраҿы, даара ишәарҭоу адунеи еибаркыраҿы иахьа ижәбоит, хеиқәырхашьа ҳамам, ҿиашьа ҳамам, ҳадиаспора рыжәҩахыр ҳанаҵамгыла. Зыԥсадгьыл иану аԥсуаа, урҭ рыда, урҭ рыдлаԥса ԥсыхәа ҳамам. Даргьы бжатәуп, рыхәра ӷьашьа амам, ҳара ҳада, џьарак ҳаныҟоу ҳамчқәа даҽакуп, аиҭеира ҳалшоит, усшәа збоит, уанӡа ҳахьцалак, мҵәыжәҩык ада змам аԥсаатә ҳаҩызоуп. Иҳамоуп аминистрра, аминистр ахьӡӡам, ахеилак ҳамоуп, зҳәаз еиԥш, аха аус арушьа иазхәыцтәуп, ҽакалашәа усшәа избоит. Аԥсны аҳәынҭқарра ҳаамҭазтәи аҿиараҿы иҵарӡаны иқәгылоуп аԥсуаа ҳхыԥхьаӡара маҷра. Ари ииҳәо закәи ҳа иҳазымдырӡо ҳәа шәгәы ишаанаго здыруеит. Адемографиа азҵаара. 15-тә аахыс зыԥсадгьыл ианыз, бызшәак еицызҳәоз ҳажәлар наҟ-ааҟ еиҩшахеит, ижәдыруеит, Амшын Еиқәа рыбжьалеит. Аԥсшәеи аԥсуареи хаха еимадоуп, хыхь ишысҳәаз еиԥш. Даара иаҭахны иҟоуп аԥсуара иазку ацхыраагӡа аԥҵара, амультимедиатә адҵа аҭаны. Сара хаҭала абри ҳҳәоижьҭеи ҳҳәынҭқарраҿы, еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рҿы, но исгәалашәом уажәшьҭа, аарла исгәалашәоит, убасҟак аараҵәоит. Аха ҟаҵа ҳамаӡам. Аха ҳара ус анцәа ҳаишьеит аԥсуаа. Аҟазаареи аҟамзаареи ирыҵанакуа азҵаара дуқәа еимаҳкуеит, еиҿаҳкуеит, шәҟәыла аԥсуара узҵом ҳәа иаақәгылоит џьоукы. Иахьа шәҟәылагьы убом, егьыс ҵага шәҟәылагьы иҟам, ҿырҳәалагьы иҟам, уахьнеиуагьы убаӡом, аԥсраҿы аҵәуашьа рхашҭхьеит, ачараҿы ахымҩаԥгашьа рхашҭхьеит, алакә ауп уи иазкны, уи салагар хара сагоит. Аԥсшәа иахнагахьоу зегьы уазхәыцыр, ушьҭа иӡхьазар ауан, анцәа иумҳәан. Ажәытә қәыларақәа, ахҵәара, ақырҭуара, арӡра, аибашьра уҳәа. Аха уи еиқәхоит, иаҿиоит. Ҳхаҭақәа ҳбызшәа алшарақәа рыгәра ҳгар, ҳхаҭақәа иаҳгар убри абызшәа алшарақәа. Уи азы хықәкыла, насгьы системала аусура ҳалагар, иаҳԥырхагада араҟа? Аҳәынҭқарра ҳамоуп, уи зегьы ирыцкуп. Сара излазбо ала, аԥсшәеи аԥсуареи рыҿиараҿы иахьа зегьы ирыцкуп ахдырра. Ахдырра. Амилаҭтә идеологиа ашьҭыхра. Ҳара ҳхала иаҳдырроуп, гәыла иаҳнырроуп ҳбызшәа аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Еиҭахгьы исҳәоит, ҳара ҳажәлар рырҿиара, реиҭеира шьаҭас иаҭатәу акоуп, ахдырра. Аԥхьа ицоит ахдырра, нас егьырҭ зегьы. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, аԥсуа бызшәа аҿиара азҵаарақәа еиуеиԥшым аформатқәа рыла рымҩаԥгара, ари абызшәа аҿиареи даҽазныкгьы ҳажәлар рыбжьара ари азҵаара ацәыргара иазкуп, уи мыцхәӡам, аус анагӡара иамыхәозар, џьаргьы иаԥырхагам ҳәа исыԥхьаӡоит. Сара сажәа сыррацәаӡом, иааркьаҿны исҳәар сҭахуп, ара Зураб Џьота-иԥа ибзиаӡаны иҳәеит, рызегьы азҵаарақәа дырзааҭгылеит, иҟаҵатәу, ишышәҳәаз еиԥш, адҵаратә форма хәыҷык-маҷк иамазаргьы шәара шәцәажәара, ҳара аҵара министр адҵаратә форма ҳхахьы иаҳгаӡом, ҳара анагӡаратә форма ҳхахьы иаҳгоит излаҳалшо ала. Сара сгәы ишаанаго абри, иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу ажәа мыцхәы аамҭа ақәмырӡкәа, аусура аганахь ҳхы ҳархар иаҳа еиӷьуп, досу ҳнапы злаку ахырхарҭа ала. Уа иугхо ҟалашт, иуқәҿиауа ҟалоит, иуқәымҿиауа ҟалоит, аха аус анапалакра раԥхьа иргылатәуп ҳәа исыԥхьаӡоит, досу ҳхырхарҭала, досу аус ахьаҳуа аганахьала. Аҵара министр аганахьала иаҳзымдыруа ҳаҵашәҳәап, издыруа, ҳаиҳаԥышәа змоу аҵарауаа дуқәа шәахьынӡаҳамоу, ҳара ҳбызшәа аԥсра шақәым агәра згоит. Егьи абжьара ҳара иҳалшо аҿы ҳхы ҳшамеигӡо, убри агәра ганы ишәасҳәоит. Ҵабыргны, иацтәи аамҭа ҳаԥсуа бызшәа зҭагылаз аҭоурых уаҿыԥшны, иахьатәи ала уақәыӡбозар, иахьа ахақәиҭра ҳамоуп, иҟаҳҵаша иҵегь ирацәоуп ҳәа ҳҳәап, аха Иахьа уи адунеи аҟны имҩаԥысуа аглобалтә еиҭакрақәа ҳаргьы ҳҽырхьаҳагӡар акәхап. Аиаша сҳәап, ус еиԥш акгьы ҟаҵам ҳәа аҳәарагьы гәнаҳара духоит, избанзар уахьыԥшуа иубоит аҵара министри Баграт Шьынқәба ихьӡ зху афонди русеицуреи иабзоураны акырӡа аԥсуа бызшәа аҿиара амҩа ишану, иахьатәи аамҭа иақәшәо аҿаргьы ирҭаххартә еиԥш, аԥсуа бызшәа иеилаҳан ирҳәартә еиԥш, даараӡа угәы иахәоит. Угәы иахәаша рацәоуп, уанӡа иҟаҵаз ашколтә ԥсҭазаараҿы акгьы ԥхасҭамтәӡакәа, иҿыц маҭәарны, гәыбылрацны иахьатәи аамҭа иашьашәало амаҭәар аԥсуара ахьалагалахаз, убра иҟоу аҵара дзырҵоз зегьы аҿар роуп. Убри кырӡа сеигәырӷьоит, избанзар хшыҩзышьҭра аҭаны ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет иалгаз абри амаҭәар аганахьала ахырхарҭа иаҳа иӷәӷәахарц, ахәыҷқәа рхы иақәиҭны интересс икны ԥсышәала мацара убри амаҭәар, сара сыԥсуоуп ҳәа ануҳәо, аԥсуара иаҵанакуа амахәҭақәа еиҳараӡакгьы ани атәара-агылара, аԥсуа бызшәеи алитературеи аурок иҭагӡаны мацара акәымкәа, акырӡа ԥхьаҟа ицеит, акырӡа узҿымҳахартә иҟоуп. Иҩбахаз, Зураб Џьота-иԥа ииашаны иҳәеит, абри акомпиутер аҿы акьыԥхьра хаз-хазы, аха убригьы уазааҭгыланы иуӡбаша акоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иҟан аамҭак, иаҳҳәап, аӡбаҩцәа ҳәа ирацәаҩны исҳәаргьы ибзиоуп, аха аус аилыргара ҳәынҭқарра аҟны аӡбаратә усгьы аԥсышәала ианымҩаԥыргоз, иахьа убри иаҵанакуа атерминқәа аԥсышәала ирцәажәан еихазҳаша ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟынгьы аҿар аҵагылеит, анцәа иџьшьаны. Хәыҷ-хәыҷы, амала иҵегь иццакызар ҟалап, иашоуп. Аха ҳаԥсуа бызшәа егьырҭ уажә Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа рбызшәатә ҭагылазаашьа уахәаԥшуазар, уи уахәамԥшӡакәа ртәы ҟауҵар иаҳагьы еиӷьуп, хымԥада, иҵегь ԥхьаҟа ҳцарц азыҳәа. Иаҳа шьаҿақәак ԥхьаҟа ҳгылазар ҟалап, избанзар ара аҭахра ааԥшит, ара аҳәынҭқарратә дҵа мацарала акәымкәа, аҿар рҟынтәи аҭахра ааԥшит, акырӡа аҵанакуеит, иҿыцу азанааҭқәа ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны иаатит, аиҭагара иаҵанакуа, аредактора иаҵанакуа, аха рыцҳарас иҟоу уахь аҭалара зегьы ирзыгәаӷьӡом, хәыда-ԥсадоуп, алшарақәа ыҟоуп, аха убраҟоуп иахьыҟаҵатәу, ҳаԥсуа школ иалго, Аԥсны аҩныҵҟа ашколқәа ирылго, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет ахь рышьҭра убри иаҳа ихадазар ҟалап. Избанзар, араҟа ироуа адырреи, ҽаџьара ироуа адырреи маҷк аҩгарақәа рымоуп. Сара исҳәаӡом, зегь раҵкыс еиӷьу ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет ауп, адунеи иадыруа егьырҭ университетқәа раҵкысгьы ҳәа. Аха Аԥсны ада ҽаџьара иумоуа занааҭқәа ыҟоуп. Убри азыҳәа иаҳа иӷәӷәоу азыҟаҵара зҭаху, аԥхьаҟагьы аҳәынҭқарратә университет иалганы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҟны аус зуша азыҟаҵара бзиа рыманы иалгақәо ыҟоуп. Иашоуп, зегьы иахьа узалацәажәом, аха абри атемақәа иқәгылоу аҿар рхаҭара уахәаԥшуазар, аизҳара зҭаху, аинтерес змоу, агәцаракра зҭаху, убырҭ ахьыҟоу акыр уеигәырӷьоит, избанзар, зны-зынла убырҭгьы ирзыӡырҩлатәуп. Избанзар, аамҭа иара атәы цәырнагоит, иахьатәи аамҭа иақәшәо, иашьашәало азнеишьақәа даргьы ирбо аҿы иаҳа ахшыҩзышьҭра аҭазар иҟалап, ҳбызшәагьы ҳаиӷәӷәахар. Ақыҭақәа ҭацәуеит, ақыҭақәа рҟны имаҷуп ашкол иҭоу ахәыҷқәа. Убраҟа аԥсыҽрақәа аныҟалалак, уажә афилологиа иҭало, шамахаӡамзар, ақалақь школ иалго ракәӡам. Убри азыҳәа ҳара ҳауниверситетгьы ҳаинститутгьы аспециалистцәа ибзианы иҭырҵаахьеит абызшәа аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иацаҵкыс иахьа изҳәо хыԥхьаӡара аҽшаԥсахуа. Џьара-џьара еиҳахеит ҳәа ануҳәо, уи аиҳатәрагьы иҟазҵо ауадаҩрақәа ацуп, ухы уақәиҭны аԥсышәала, ҿырҳәала иуҵаз акәымкәа, ухәыцра, уцәанырра зныԥшуа убызшәа абеиара алазар, убысҟан абызшәа еиқәхоит ҳәа уҳәап, ус еиԥш акәымкәа, мчыла иуҵаз, џьара акы сҭалап, џьара акы аҟынтә сықәгылап ҳәа, схы дсырбап ҳәа, уи бызшәа дыруп ҳәа узҳәаӡом, иарала ухәыцуазароуп, иарала аԥхыӡ убозароуп. Убасҟаноуп абызшәа еиҳа амчра амоу ҳәа анысԥхьаӡо. Саҭашәымҵан, сажәа рацәахазаргьы, лассы-ласс имҩаԥганы абас еиԥш еилатәара дасу дымшәа-дмырҳа игәаанагарақәа, иҳәартә еиԥш, алшарақәа рзаԥҵазар аҿар ибзиоуп. Мшқәак раԥхьа абра итәоу ԥыҭҩык шәалахәын Пицунда имҩаԥысуаз афорум, аиаша сҳәоит, иқәгылаз азҵаарақәеи ашкол аҟны аус зуа макьана иқәыԥшуп, макьана уажәоуп ианалагаз, аха ргәы хыҭ-хыҭуа русушьа, ҿыц лагалақәа, ҿыц ҳаԥсахып, иҳарҳәо ҳазыӡырҩып, ԥышәа змоу ражәа ҳацныҟәап ҳәа, аиаша сҳәоит, даараӡа сгәы иахәеит. Избанзар, азнеишьақәа азыԥшаатәуп, иахьатәи аамҭа иашьашәало. Ҿыц убла иабо, иахьа иҟоу ауадаҩрақәа ҭҵааны, ухаҭа уалахәны, уи ауадаҩрақәа анубалак, уара умч зқәымхо аҟынтә ҽаӡә далаурхәуеит, убри азыҳәа амҩаԥгарақәа бзиоуп. Мшқәак раԥхьа имҩаԥысыз акырӡа ирацәаны, 200 инацны, 250-ҩык нацны арҵаҩцәа аԥсуа бызшәеи литературеи. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп аԥсуара аԥхьара иалаго амаҭәар, угәы иахәартә иҟоуп. Насгьы избаз, абри иашоума, абри ҳара иҳамч ақәхарыма ҳәа ашәарагьы ацуп, агәыблрагьы ацуп. Ус анакәха, урҭ ирылшоит рхы зқәыркыз, рнап ианырҵаз, згьама ркыз амаҭәар анагӡара. Уара ухаҭа ухы уақәиҭны аԥсышәала ианумҳәо иуҵагылазгьы иҳәаӡом, иашоуп, Зураб Џьота-иԥа ишәҳәеит, абызшәаҟны ацклаԥшрагьы аҭахуп. Ԥахьеиԥш ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа рԥылара, урҭ рҩымҭақәа реилыргара ашкол аҟынгьы, анҭыҵгьы, ақыҭақәа рҟынгьы иҟаӡам, убригьы аныԥшуеит. Избанзар, шәҟәыҩҩык илакҭа ҳҭаԥшынӡа зҩымҭа, арҵага шәҟәы иануҳәа анаҳҳәоз ыҟан, иахьа ицоит, хымԥада, аха урҭгьы алшарақәак рыҭатәуп, ахәыҷи, иаҳа аԥхьаҩи ашәҟәыҩҩи реибарбарагьы. Ауниверситет аҟны еиԥыларақәа маҷымкәа мҩаԥысуеит, аха иҟалап иҵегьы алшарақәак рзаԥҵазар, насгьы дара адуқәа, ашәҟәыҩҩцәа адуқәа иҳамаз, зыцлабоз аҳәынҭқарра ду аҟны аиҭагара, аицлабрақәа иҟаз, урҭқәа маҷхеит. Уигьы ҳбызшәа ианыԥшуеит, ашәҟәыҩҩы иара ихәыҷшьа, ибызшәа, ибеиара зегьы асахьаркыратә ҩымҭа ианырԥшны, агьама бзиа аманы, аԥхьаҩ дирҳартә еиԥш ианыҟалалак, аӡәи-аӡәигьы еибырҳәоит. Аха нас аамҭа ԥхьаҟа ицоит, ари аинтернет ахархәара иаҳа аԥыжәара иоут, аха убраҟагьы зхатәы лагала ҟазҵо ыҟоуп, убраҟагьы иҿыцу аинтернетгьы ала ахы ԥыршәартә еиԥш аҩрагьы, азыӡырҩрагьы, ақәгыларақәагь маҷк хылаԥшрак аҭаххозар ҟалап, аха убраҟагьы аҭахра ааԥшит. Аиқәшәара ҟамлар абас, аҿари аиҳабыреи ԥеиԥш ҟалаӡом. Убри азыҳәан иахьа ҳара апроблемақәа иҳамаз, иаҳаӡбозеи, иахьа шәҿаԥхьа иқәгылоу, ишәыӡбараны иҟоу, иҳаӡбараны иҟоу ҳазегьы даараӡа иуадаҩуп, ирацәоуп, ишәыҵаҳҳәоит, ихышәҭаху ҳшәывагылоит, ауниверситет ахьӡала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иаҳзымдыруазар ҟалап абраҟа дасу изҿу, дасу абраҟа еитәақәоу изҿу. Избанзар, иубоит араҟа азҵаарақәа Зураб Џьота-иԥа ишьҭихуа, изыӡбо дыҟан. Ишәымдыруеи, Владислав Арӡынба идикылаз аплан инақәыршәаны, ҳазегьы иҳаман адҵақәа. Аинститут рыман адҵақәа, ауниверситет аҟны иҳаман адҵақәа, академиа аҟны адҵақәа рыман, аха убри адҵақәа ахьынӡанагӡаз, сгәы иаанагоит, Валери Еремеи-иԥа ибзианы идыруеит, акомиссиа еиҳабыс даныҟаз, иара данахагылаз, агәаҭарақәа рацәаны имҩаԥигеит. Убри агәаҭарақәа рыҟны, сгәы иаанагоит, иаргьы иҳәап, аха саргьы исҳәо убри ауп, дасу иҳаду адҵақәа зегьы инаҳагӡар, ҳусқәа маншәалахоит. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳауниверситет аҟны ара аус зуқәоу абжеиҳан ара шәтәоуп. Методикала азанааҭқәа зегьы рҟны абызшәа иахысуеит. Методикала зегь ҟаҵаны иҟоуп. Ашәҟәқәа ҭыжьны иҟоуп. Аекономика аганахьалоума, азиндырра аганахьалоума, аполитологиа аганахьалоума. Акызаҵәык, убри ҳазҿу аус анаҩс аԥеиԥш амазароуп, аԥеиԥш аиурц азыҳәан абраҟа дшаҳаҭуп, сара афактқәа роуп иаазго, Арда Енвер-иԥа ишҟа игеит ԥшьҩык аиҭагаҩцәа, Зураб Џьот-иԥа аиҭагаҩцәа иоуҳажьыз ахәыҷ бзиақәа ԥшьҩык иргеит, аинститут аҿы иҟоуп, аус руан. Изысҳәо убри ауп, иахьазыҳәан ҳаусеилыргаратә шәҟәқәа аиҳабацәа инаркны ҵаҟанӡа ақьаадқәа рышьақәыргылараҟны ацхыраара рызҭаша аусура ирымгаӡеит. Аусура ирымгаӡеит. Иахьа аҳәынҭқарраҟны шәааи, ахәыҷқәа ҳҭахуп ҳанырҳәо, ҳара изааҳарти аиҭагара атеориа ҳәа изааҳартыз убри ауп, убарҭ ахәыҷқәа азыҟаҵаны, русеилыргаратә шәҟәқәа зегь ԥсышәала иҟарҵо, шьақәдыргыло ҟазҵаша ҳамоуп. Иаҳҭаху ҳара ҳаҩнуҵаҟа аҭахроуп. Иахьагьы шәымбои, угәы иахәаратәы афорум аҿы, аекономикатә форум аҿы ԥсышәала ақәгылара ҟаиҵеит ҳапрезидент, угәы иамыхәаӡои? Ицәажәозаап аԥсышәала зегьы, ҳара иаҳҭаххар. Аха аӡәы ила изышьақәгылаӡом аҳәынҭқарратә бызшәа. Убраҟа ҳазегьы ҳаицхыраароуп. Сгәы иаанагоит, убри аицхыраараҿы иҳалшо ахәыҷы ҟаҳҵоит ҳәа. Ҳазҭагылоу ашәышықәсазы адунеи ажәларқәа зегьы рҿы ицәырҵуа азҵаара хадақәа ируакуп абызшәақәа рҭагылазаашьа. Адунеи аҿы имҩаԥысуа аглобализациатә процессқәа ирыхҟьаны, зхыԥхьаӡара маҷу абызшәақәа ашәарҭара иҭагылоит. Адунеитә ҭынхақәа рыхьчаразы иаԥҵоу аиҿкаара ЮНЕСКО адырранҵақәа рыла, аԥсуа бызшәа ашәарҭара иҭагылоу абызшәақәа ирхыԥхьаӡалоуп. 20-тәи ашәышықәсазы Аԥсны имҩаԥысуаз аполитика-економикатә ҽыԥсахрақәа иҿыцу абызшәатә ҭагылазаашьа шьақәдыргылеит. Асоциолингвисттә ҭҵаарақәа ишьақәдырӷәӷәоит ҩ-бызшәак, аԥсшәеи аурысшәеи ахьеиныруа, ҳаамҭазтәи абызшәа аҭагылазаашьа уадаҩны ишеилоу. Ауааԥсыра рцәажәара иазҷыдароуп иҭышәынтәалоу ҩ-бызшәак рхархәара, аԥсшәеи аурысшәеи. Аха аҳәынҭқарратә бызшәа апозициақәа ԥсыҽны иаҳԥылоит ауаажәларратә сферақәа жәпакы рҿы. Хыԥхьаӡарала имаҷу ажәларқәа рбызшәақәа реиҳарак, зегь реиҳа ахархәара ахьрымоу асферақәа рахь иԥхьаӡоуп аҭаацәаратә сфера. Аҭаацәаратә сфераҿы аиҳабыратәи абиԥара рыбжьара аԥсышәала аицәажәара мҩаԥысуазар, аиҵбацәеи аиҳабацәеи реицәажәараан абызшәа ахархәара акырӡа еиҵахоит. Убри инадҳәаланы аԥсуа ҭаацәарақәа рҿы иалаҳкаар ҟалоит абарҭ аситуациақәа. Абиԥарақәа зегьы рыбжьара ацәажәаратә процесс аԥсышәала ианымҩаԥысуа. Аиҳабыратәи абиԥареи абжьаратәи абиԥареи аԥсышәала ианцәажәо, ахәыҷгьы аԥсышәала ианиацәажәо, аха ахәыҷы аҭак урысшәала ианыҟаиҵо. Аиҳабыратәи абиԥареи абжьаратәи абиԥареи дара-дара аԥсышәала ианеицәажәо, аха ахәыҷы иацәажәараан иаразнак аурысшәахь ианиасуа. Аԥсышәалеи урысшәалеи еилаԥсаны ианцәажәо. Урысшәала мацара ианцәажәо. Аԥсышәала ицәажәо ауаа ражәаҳәаҿы аурыс бызшәа анырра шыҟанаҵо убарҭоуп. Урҭ рцәажәара иалырҵоит аурыс ажәақәа рацәаны, амодалтә жәақәа, абыжьҭҟьақәа, ахәҭаҷқәа, аԥсуа бызшәа иазҷыдарам аҳәоу аструктура шьақәдыргылоит. Ақалақьқәа рҿы имҩаԥгаз аҭҵаарақәа ишаҳдырбо ала, амаҵурауаа рҭаацәарақәа рҿы аԥсшәа аԥыжәара ааннакылоит, 46%. Астудентцәа рыбжьара 21% роуп аҭаацәараҿы аԥсышәала ицәажәо. Иааидкыланы иугозар, ақалақьуаа рахьынтәи 17% рхәыҷқәа урысшәала ирацәажәоит. Убри аамҭазгьы урҭ рыхшара аԥсшәа рдыруазароуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Уи иаанарԥшуеит рыхдырраҿы аԥсуа бызшәа адырра хадараны ишырыԥхьаӡо. 96% аԥсуаа рхәыҷқәа зегьы аԥсшәа рдыруазароуп ҳәа азгәарҭоит, аха иҟаҵәҟьоу аҭагылазаашьаҿы аԥсуа ҭаацәарақәа рҿы ахәыҷқәа рхатәы бызшәа ԥсыҽны ирдыруеит, ма зынӡа ирыздырӡом. Иазгәаҳҭароуп даҽа ҭагылазаашьакгьы, ҩабиԥарак, иара хабиԥарак ахьеицынхогьы, ахәыҷқәа раԥхьа аԥсшәа шырҵазгьы, аурысшәахь ианиасуа. Ари апроцесс еиҳараӡак ианымҩаԥысуа, ахәыҷқәа 3 шықәса анырхыҵлак нахыс ауп. Аԥсышәала ацәажәара иааҟәыҵны, иаразнак урысшәала ацәажәара иалагоит. Ахәыҷбаҳчақәа рҿоуп дара аурыс бызшәа ахьышьҭыркаауа, избанзар уа аԥсышәала ицәажәо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара зынӡа имаҷӡоуп. Аԥсышәала ицәажәо аҭаацәарақәа шаанхогьы, аурыс бызшәа ахархәарахь ииасуагьы маҷым. Иаҳԥылоит иара убас аԥсшәа здыруа анацәеи абацәеи, иара убас андуцәеи абдуцәеи ахәыҷы урысшәала иацәажәара еиӷьны ианырыԥхьаӡо. Уи еиҳарак изызҷыдароу ааигәа ақыҭақәа рҟынтәи ақалақь ахь нхара ииасыз ауааԥсыра роуп. Ақалақь ԥсҭазаараҿы дара иалырхуеит аурыс бызшәа, рхәыҷқәагьы рхатәы бызшәа ахархәара иаҟәыҵуеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы иҭаҳҵаауаз ақалақьуаа реиҳараҩык рыхшыҩҵакқәа раарԥшразы ирзымариоу аурыс бызшәоуп. Аԥсшәеи аурысшәеи бзианы издыруа ауаа рацәажәараҿгьы аԥсуа бызшәа ахархәара еиҵоуп. Ақалақь аҿы аурысшәа аԥыжәара амоуп ауаажәларратә сферақәа зегьы рҿы, аиҩызараҿгьы, агәылараҿгьы, аусураҿгьы. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәаҿы аурыс бызшәа ихадароу аҭыԥ ааннакылоит. Убри аҟнытә, ҩбызшәак бзианы издыруагьы, лымкаала дара реилазаара аҩныҵҟоуп иахьалацәажәо, анҭыҵ ахархәара зырҭо аурысшәоуп. Ишнеи-шнеиуа зынӡа уи абызшәахьы ииасыр ҟалоит, еиҳарак аиҵбыратәи абиԥара. Урҭ рбызшәа мап ацәыркуа ианалагалак ауп абызшәа аӡра аганахьала аиҭаԥара аҽаназнакуа. Аҭҵаарақәа иаадырԥшит есабиԥарацыԥхьаӡа абызшәа адырра аиҭакрақәа шахҭысуа. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны еиҵагылеит зхатәы бызшәа зынӡа иззымдыруа ахәыҷқәа. Ақалақьқәа рҿы урҭ рхыԥхьаӡара 17% рҟынӡа инаӡоит. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы асоциал-економикатә мзызқәа ирыхҟьаны зҽызыԥсахуа ақыҭақәа рдемографиатә еилазаашьа абызшәатә ҭагылазаашьагьы иахьысуеит. Аԥсуа қыҭақәа рҿгьы атәым бызшәа ашьаҭа аҳара аҽазнакхьеит. Убри аҟнытә иаҳцәыуадаҩуп уи ԥынгылада ақыҭаҿы иҿиоит ҳәа аҳәара. Ақыҭақәа рҿы абызшәа аҭагылазаашьа ҭызҵаауа Аҳәба Асҭанда Зураб-иԥҳа иаалго алҵшәақәа ишаадырԥшуа ала, ақыҭа хәыҷқәа қәрала 3 шықәса инаркны 10 шықәсанӡа зхыҵуа рахьынтәи 51% роуп зхатәы бызшәа бзианы издыруа. 100 шықәсала еиԥҟьарада абызшәа абиԥарақәа иахьрымадахоз ақыҭақәа рҿы аԥсшәа ззымдыруа аҿар реиҵагылара абызшәа алахьынҵа ашәарҭара иадыргоуп. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аҳәынҭқарратә бызшәа усуга бызшәаны иахьыҟам, аусзуҩцәа усуга бызшәаны рхы иахьадмырхәо, иакәу атерминологиа аҟамзаара, усбарҭацыԥхьаӡа аиҭагаҩцәа разымхара, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа аҳәынҭқарратә бызшәа ахьырзымдыруа уҳәа ирыхҟьаны аԥсуа бызшәа апозициақәа ԥсыҽхоит. Аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәак аҳасабала аҽышьақәнарӷәӷәарц азы уи ауаажәлари аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи ирбызшәаны иҟалароуп. Ҳаҭҵаарақәа иаадырԥшит, амаҵурауаа реиҳараҩык аԥсшәа узымдыруазар, аԥсуа жәлар урыхәҭакны ухы узыԥхьаӡом ҳәа шазгәарҭо. Астудентцәа уи здырҳәало даҽакуп. Аԥсшәа узымдыруазар, аԥсуа школ аҿы аҵара уадаҩхоит, аусурҭа ҭыԥқәа рыԥшаарагьы цәгьахоит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аха аԥсуа бызшәа арҭ зыӡбахә ҳәоу ахырхарҭақәа зынӡа ирнырӡом, аҳәынҭқарратә бызшәа астатус шамоугьы. 26% амаҵурауааи 31% астудентцәеи аԥсуа бызшәа узымдыруазар, џьаргьы ауадаҩрақәа уԥылаӡом ҳәа ирыԥхьаӡоит. Абызшәа аиқәырхареи арҿиареи рҿы ихадароуп уи еиԥҟьарада ашколқәа ранӡатәи аҵараиурҭақәа инадыркны иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟынӡа аҵара зларҵо бызшәаны ианыҟоу. Ҳаамҭазы ахәыҷбаҳчақәеи аԥсуа школқәа ралагарҭатә классқәеи рҿы аԥсуа бызшәа аҵара бызшәаны ишышьҭыхугьы, аԥсшәа ззымдыруа иааиз ахәыҷқәа аԥсшәазы рдыррақәа шеиӷьыртәуагьы, урҭ аныхдыркәшо аԥсышәала ицәажәо изыҟалом, избанзар хықәкыла абызшәа арҵара иазкӡам. Аиҵбыратәи абиԥара рыбжьара зхатәы бызшәа здыруа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа еиҵахоит. Абжьаратә школ аҿгьы аԥсшәа рҵартә еиԥш алшара рымам, арҵаратә процесс урысшәала иахьымҩаԥысуа инамаданы. Аурыс школқәа рҿы аԥсуа бызшәа маҭәарк аҳасабала ишахысуагьы, аҩбатәи абызшәеиԥш ишырҵогьы, иалацәажәартә еиԥш изҵо рхыԥхьаӡара маҷӡоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аԥсышәала арҵаратә процесс ахьымҩаԥысуа афакультетқәа рнаҩсангьы иҟоуп рзанааҭ иадҳәалоу маҭәарқәак аԥсышәала иахьахысуа ахырхарҭақәа. Афакультетқәа зегьы рҿы иҳараку абызшәатә ҩаӡара змоу астудентцәа аԥсуа бызшәа апрофессионалтә бызшәаны ирҵоит. збызшәа адырра аҩаӡара лаҟәу, аԥсшәа рҵоит аҩбатәи абызшәа аҳасабала. Арҭ ахырхарҭақәа рҿы абызшәа арҵаразы ирзыԥҵәоу аамҭа маҷӡоуп аҟнытә, ирымоу адыррақәа реихаҳара рылшом. Аҳәынҭқарратә бызшәа ахархәара акырӡа ишхьысҳау, ақалақь абызшәатә ландшафтгьы ианыԥшуеит. Адҩыларақәеи аӡыргаратә ӷәқәеи шаҳаҭра руеит ара аԥхьагылара змоу абызшәа атәым бызшәа шакәу. Ари асфераҿы аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа аиӷьтәразы ақалақьқәеи араионқәеи радминистрациақәа рҿы еиҿкаатәуп аӡыргаразы азакәани аԥсуа бызшәазы азакәани ирықәныҟәаны аус зуа аҟәшақәа. Урҭ рыцыԥхьаӡа аӡыргарақәа аԥсшәахь еиҭазгаша ауаа адгалатәуп, иаԥҵатәуп аӡыргарақәа ирызку атерминологиатә жәарқәа, лассы-лассы иуԥыло ажәеицааирақәа рыла ишьақәгылоу аизгақәа. Иахьатәи аҭагылазаашьа иҳаднаҵоит аԥсуа бызшәа астатус арӷәӷәареи уи афункциақәа рырҭбаареи рзы иаҭаху акомплекстә усмҩаԥгатәқәа аус рыдулара, ҩбызшәак рхархәара еиқәырханы. Амилаҭ рбызшәатә хдырра ҳаракхарц азы, иааҳакәыршаны иҟоу зегьы аԥсшәа рышьаҭазароуп. Ари ахырхарҭала зегь реиҳа ихадоу, зегь раԥхьа иҟаҵатәу ашьаҿақәа рахь иаҵанакуеит. Актәи. Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиареи адгылара аҭареи аԥсуа-аурыс билингвизм еиқәырханы. Ари аус иазнеитәуп аԥсуа бызшәа амилаҭ бызшәа амацара аҳасабала акәымкәа, ауаажәларратә ԥсҭазаара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа зегьы рҿы инагӡаны ахархәара алыршахартә еиԥш. Атәыла арҵаратә процесс абзоурала ахәыҷбаҳчақәа инадыркны иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟынӡа аҳәынҭқарратә бызшәа арҵара аиӷьтәрақәа ралагалара. Уи азы иаҭахуп арҵагатә программақәа реиҭахәаԥшра, абызшәа арҵаразы алҵшәа бзиақәа аазышьҭхьоу, иҿыцу азнеишьақәа рыла еиқәыршәо ҳаамҭазтәи аметодикақәа раларҵәара. Аҳәынҭқарратә бызшәа еиԥымҟьаӡакәа арҵаратә процесс, арҵаратә ҩаӡарақәа рыла еихшаны дырҵара, ахәыҷбаҳча, ашкол, иреиҳау аҵараиурҭа. Ас еиԥш иҟоу арҵаратә система иабзоураны иалыршахоит абызшәа бзиаӡаны, ихаҭәааны аҵара, еиԥҟьарада уи ахархәара. Ахәыҷқәеи адуцәеи рзы аԥсуа бызшәа арҵара иазку акурсқәа русура арҭбаара. Хымԥада иазгәаҭатәуп ақәратә ҷыдарақәа, абызшәадырратә ҩаӡарақәа, азанааҭ ҭахрақәа, ауааԥсыра рбызшәа адырра еиӷьызтәыша. Аҳәынҭқарратә бызшәа адырра ргәазҭаҵара, русураҿы ралкаара. Уи иабзоураны Аԥсны ауааԥсыра аԥсуа бызшәа аҵареи уи ахархәареи ргәацԥыҳәо иҟалар алшоит. Аԥсны аҳәынҭқарраҿы имҩаԥгаз асоциолингвисттә ҭҵаарақәа рылҵшәақәеи рылкаақәеи рышьаҭала абызшәатә политика аус адулара. Иара убас абызшәақәа реиқәырхаразы алҵшәа бзиақәа аазышьҭуа адунеитә ԥышәа азхьаԥшра. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политика гәыцәс иаиуроуп аҳәынҭқарратә бызшәа аиқәырхареи арҿиареи. Абызшәатә зҵаарақәа рыдагьы амилаҭтә хаҿра, амилаҭтә акзаара арӷәӷәара, акультуратә ҭынхақәа реиқәырхара шьаҭас иаиуроуп. Абарҭ иаагоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы ишахәҭоу еиԥш рынагӡара анзалыршаха, аԥсуа бызшәа астатус ӷәӷәахоит, аԥсуа-аурыс билингвизм аҭышәныртәалара алыршахоит. Арҭ аҳасабтәқәа рыӡбара зылшо аҳәынҭқарратә, аҭҵаарадырратә, аҵаратә структурақәа русеицура ауп. Ахәыҷқәа аԥсшәа дырҵаран ицәырҵуа ауадаҩрақәа. Сара сдунеи аҳәаақәа сбызшәа аҳәаақәа ирҭаӡоит ҳәа азгәеиҭоит Британиатәи абызшәа афилософ ду Людвиг Витгенштейн. Ҳхатәы бызшәа аԥсшәа аҳәаақәа ахьалаго иахьынҵәо иаҳбарҭаны иҟазароуп. Баграт Шьынқәба иажәақәа рыла иаҳҳәозар, ашьха аӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа аԥсшәа бзиа иаҳбозароуп. Бзиа ирбо, ирызҳароуп ахәыҷқәа, Аԥсны аҿиара иагәыцәу аҿар, уаҵәтәи амш иаҵагылоу абиԥарақәа. Аԥсшәа иалнаршоит удоуҳатә культура аҳаракыра, аԥсуа гәаӷь улаҵара, даҽа милаҭк иреиуоу рҿаԥхьа ухаҭара амырӡра, ушаԥсыуоу адунеи иднардыруеит. Абызшәа акультуратә мҩа узаазыртуа хсаалоуп, уи ишәанаҳәоит иныҟәызго ажәлар ахьынтәааз, насгьы урҭ рымҩа ахьхоу ҳәа лҳәоит Америкатәи ашәҟәыҩҩы Рита Меи Браун. Ҳамҩа хоуп ҳәа сгәы иаанагоит ахеиқәырхарахь, аԥсшәа здыруагьы иззымдыруагьы ҳбызшәа ҳаҵагылароуп. Иззымдыруа ҽыԥныҳәа имҭаӡакәа, иахьиаҳаша, иахьеиҵаша амҩақәа изыԥшаалатәуп. Иара ихаҭа дашьҭалартә еиԥш аҭагылазаашьагьы дҭаргылатәуп. Уи иахьа уажәраанӡа иҳалымшаӡац еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Урҭ амзызқәа ирханы игылоуп, иахьа аҽеиҭакрақәа шыҟоугьы иазхаӡом Аԥсны ахадара аусбарҭақәа аԥсышәала рырцәажәара, иреиҳау аусбарҭатә ҭыԥқәа рыҟны аԥсшәа здыруа рхаргылара, урҭ ралкаара. Уханы иҟоу зегьы еилыхха аус анау, абызшәа асистема зегьы аус ауа иалагоит. Адырра змоу аҿар рааӡараҟны аҵарадырра аҳаракыразы иуадаҩзаргьы шьаҿақәак алаҳгалар ҟалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟынгьы. Иаҳҳәап, аҵараиурҭақәа рахь ирҭало астудентцәа, уаҵәы истудентцәахараны иҟоу, Аԥсны аҳәынҭқарра рҵара ахә анахнашәаауа, ахатәы бызшәа адырра аԥхьа аргылара аҭазааит. Уаҵәтәи астудент идыррақәа рнаҩсангьы аҳәынҭқарратә бызшәа идыруазароуп. Еиҳагьы ирӷәӷәатәуп Аԥсны аҳәынҭқарра рҵара ахә ахшәааны анҭыҵ иаҳашьҭуа ҳҿар. Уахь ицозароуп адырра бзиа шьҭызхыр зылшо, рхатәы бызшәа бираҟҵас иркны. Игьежьны ианаауа раԥсшәагьы еиқәырханы иаауеит, уи анаҩсангьы рурысшәагьы еиӷьхоит. Милаҭк аҳасабала ҳхы ҳара иаҳҭаххароуп. Иаҳзаауа ҳасасцәагьы ирҳәозароуп аԥсуа жәлар шԥабзиоу, Аԥсны ԥшӡа, ԥшӡоуп ҳәа мацара акәымкәаны. Ажәытә аахыс Аԥсны иаҭаауаз ҳбызшәа зҵозгьы ҳаилкаара азоуп изырҵоз, ишырҭаху рнапаҟны ҳаагаразы. Ажәытә бырзен философ ду Пифагор иҳәахьан, иарбанзаалак ажәлар рԥан зеиԥшроу удырырц азы, уҭахызар зегь раԥхьа иргыланы рбызшәа аҵара уҽазкы ҳәа. Ари азнеишьа аҳәынҭқаррақәа жәпакы рхы иадырхәахьеит. Аԥсуа жәлар ирҳәоит, аԥсҭазаара хәыдҿарҳасрак иаҩызоуп ҳәа. Уи зырҳәогьы аамҭа лассы имҩасуеит азоуп. Аамҭа иацны имҩасуеит абызшәа бзиаӡаны издыруа, ажәа асахьаркыра азҟазаҩцәа, ажәеинраалацәа. Хәыдҿарҳасрак иаҩызахаз аамҭа зынӡа иаҳцәыхараханы ҳбызшәа наскьанагарц алшоит. Абызшәа ажәлар рыԥсҭазаара, рдоуҳа зныԥшуа саркьоуп, жәларык раҳасабала рышьақәгылара ианалага инаркны ҳәа, иҳәоит аказах шәҟәыҩҩы Русулбек Аймалаутлы. Константин Паустовски иҳәон, дарбанзаалак ауаҩы ихатәы бызшәа дшазыҟоу ала иалукаауеит икультура ахьынӡаҳараку адагьы тәылауаҩык иаҳасабала дзыԥсоу. Тәылауаҩык иаҳасабала ҳзыԥсоу цәырганы аидгылара аарԥшны, уаҵәы аԥсышәала ицәажәо, иаԥхьо, изызҳауа, ихәыцуа дҳааӡароуп. Мап анакәха, аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҟалоит аҭоурых иазынхар иахьатәи аамҭа. 2010 шықәса раахыс аус рыдызулоит аԥсшәа зҵарц зҭаху, аԥсшәа зыздыррақәа еиӷьызтәырц зҭаху, аҩраҟны аиҵахарақәа змоу, ашколтә программала азыҟаҵара зҭаху ахәыҷқәа. Урҭ сырзааҭгыларц сҭахуп, иарбан уадаҩрақәоу ицәырҵуа ахәыҷқәа аԥсшәа аныдҳарҵо. Ашколқәранӡатәи ахәыҷқәа аԥсшәа дырҵараан уадаҩрақәас ирызцәырҵуа иреиуоуп ахәыҷқәа рыхшыҩи аусуреи рцәажәареи реивгара ахьыҟоу, рыццакреи рыхшыҩи аусуреи реиқәымшәара, ражәаҳәатә аппарат ииашаны аус ауӡом, аҿкра анрымоу ыҟоуп еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Ашкол программала аусураан аиҵбыратәи аклассқәа рыҟны аԥсуа шьҭыбжьқәа ззымҳәо маҷҩӡам. Ахҩылаа рыҟны агхақәа рацәаны иҟарҵоит, аԥхьараан анбанқәа рцәеилагоит, шьҭыбжьык ахаҭыԥан даҽа шьҭыбжьык рҳәоит, ажәа анҵәамҭақәа нагӡаны ирҳәаӡом. Лассы-лассы аҵаҩцәа ахьӡаӡом аҩымҭақәа реилыргара. Шамахамзар, иааиуа зегьы аҵаҩцәа арҵаҩы ҳзеиҭаҳәара дахьымӡаӡеит, иаҳәо ҳаздырӡом рҳәоит. Ара сара зегьы арҵаҩы илхароуп ҳәа исзыҳәаӡом, исызлақәҵаӡом. 45 минуҭ арҵаҩы аурок иҽҭагӡара иахьатәи аамҭазы иуадаҩуп, акыс акласс аҟны 35-40-ҩык антәоу, иара убри аамҭа азыҳәангьы бызшәатә ҩаӡарала зегьы анеиҟара. Еиҭарыхәаԥштәуп арҵага шәҟәқәа. Даараӡа сгәы иахәеит аҩбатәи акласс арҵага шәҟәы аӡбахә ахьырҳәаз, телербагала избон, сгәы иаанагоит иаҳагьы еиӷьу арҵага шәҟәхап ҳәа ахәыҷқәа рзыҳәаны. Араагьы иҟоуп азҵаарақәа жәпакы. Ирацәаҩуп ахәыҷқәа ирыцәтәыму, ирзеилымкаауа атемақәа ахьцәырго. Аҩымҭа бзиоуп, иаҳәоугьы ҳаԥсуа жәлар знысыз ауп, аха ахәыҷы аҭоурых аҟны, иара иқәра ахьыҟоу аҟны, уи иаҳәо дахымсӡац. Иара изы акагьы аанагаӡом, ихахьы изаагаӡом. Уи алагьы агәамҵреи ацәымӷреи ихатәы бызшәахьы изцәырҵуеит. Аиҵбыратәи аклассқәа рыҟны адрама, атрагедиа ахьаарԥшу атекстқәа еишьҭаргыланы инахысуа ыҟоуп. Иҟоуп ахәыҷқәа рылаӷырӡ рҿаҳәҳәогьы ианааҟало. Избан акәзар, иаҳҳәап, Уажәы ааигәа ахәыҷы исызтәазгьы ус лҳәоит, избан аласба ԥсит, хьышьашьгьы ԥсит, иааҟәымҵӡакгьы зегь зыԥсуеи аҵыхәтәаны ҳәа. Ус иҟалеит изхысуаз, зны аласба иахысит, нас хьышьашь иахысит, аурыс литератураҿы Адмуму иахысит, зегьы лзеилалан, ажжыҳәа аҵәуара далагеит ахәыҷы дахьтәаз. Чувство эмпатии, сопереживания, это Ну, я имею в виду, еишьҭаргылаӡаны ицәацәоит. Хымԥада иҟазароуп, парниковая система ахәыҷқәа ҳааӡар ҳҭахуп. Аха еишьҭаргылацәаны мап ҳәа сахәаԥшуеит практикала. Аԥсуа жәлар рҿы аԥысҳәамҭақәа адаптациа ахьырҭақәоу ыҟоуп. Аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи аклассқәа рыҟны, иаҳҳәап, иану ажәлар рашәақәа ахәыҷқәа ирзеилкааӡом, иҟоуп адуцәа иахьырзеилымкаауагьы. Урҭ ашәақәа ирыцызҭгьы авидео, иаҳҳәап, ауапа-рапацәа рашәа, еилыркаарц ҳҭахызар, ахәыҷқәа инрыдаҳгала, идырбатәуп ауапа-рапара закәу, иаанаго. Ахәыҷқәа блалагьы ирбароуп ани иаҳҳәо еилыркаарц азыҳәан, избан акәзар ари аамҭа дара ахаанӡа. Иара убас Нарҭ Сасрыҟәа адау дышҭаирхаз. Адау иҭахара аартны иҳәацәоуп, аиҵбыратәи акласс аҟны итәоу ахәыҷқәа ианхьаарго рацәоуп. Абрыскьыл изку аҳәамҭақәак рыҟны, иаҳҳәап, иангьы илагьы аҳаԥы ицҭаҿарҳәоит. Арахь асиужет аҟны алагамҭа инаркны аҳаԥы аҭаҿаҳәарҭа аҟнынӡа џьаргьы рыӡбахә ҳәаӡам. Иаацәырҵуеит азҵаарақәа, избан ан дызҭаҿарҳәаз, ахәыҷы аласба знаргаз уажәраанӡа иабаҟаз? Аиҵбыратәи акласс аҟны аԥшьбатәи акласс аҵаҩы ишәҟәы, саҭамаз игәаӷьуацәазаргьы ҟалап ус аҳәара, аха ихьанҭоуп ахәыҷы изы даараӡа, қьырмытк иаҟароуп, аиаша шәҳәар шәҭахызар. Иагьыхьанҭоуп, иагәылоу аматериалгьы уи еилыскаауеит асааҭқәа рыла ишыԥхьаӡо, аха даараӡа ирацәоуп ахәбатәи акласс апрограмма еиҿырԥшны иаҳгозар. Ахәбатәи акласс апрограмма абыржә иалгахьеит, ихдыркәшахьеит. Аԥшьбатәи акласс апрограмма уажәыгьы иаҿуп, ианалгогьы макьана исыздырӡом. Иааидкылан иаҳҳәозар, ахәбатәи акласс апрограмма иагәылоу атекстқәа иаҳа ирзымариоуп, иаҳа иласуп, иаҳа еихашәшәа ицоит. Аԥшьбатәи акласс апрограмма иагәылоу атекстқәа иаҳа иуадаҩуп, иаҳа ирцәыхьанҭоуп. Нас уажәы еиҿырԥшрақәа ахьыҟасҵо ауп иахьысҳәо. Хымԥада еиқәыԥхьаӡо зегьы ацклаԥшра зҭаху иреиуоуп, аха еиҳагьы апроблема зцу акоуп аԥсуа шьҭыбжьқәа рҳәара зцәыцәгьоу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иахьацло. Акрааҵуеит аԥсуа шьҭыбжьқәа ззымҳәо ахәыҷқәа сыднагалоижьҭеи, еиҳагьы инарҭбааны избарҭахеит агәыԥқәа рыҟны аусураҟны. 2018 шықәса рзы Леуан Гиви-иԥа Миқаиа еиҿикааз аԥсуа бызшәа аҿиаразы Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд аҟны аусуратә гәыԥ салахәын. Уаҟа иҳамаз ахәыҷқәа ргәыԥқәа рыҟны иҳаднагалон ашьҭыбжь ҳәараан апроблема змаз ахәыҷқәа. Қәралеи дырралеи еиҟараз ахәыҷқәа рыҟны еиуеиԥшым ауадаҩрақәа цәырҵуан. Гәыԥк аҿы исыман зҿы акуаз, ацәажәара бзиа зымбоз, ашьҭыбжьқәа аҳәара зцәыцәгьаз, ма зынӡа иззымҳәоз. Ҭыԥк аҿы изымтәоз, лассы-лассы иҳәаҵәыҳәаҵәуаз, иара убри ашьҭыбжьқәа рҳәараан зқьышәқәа аус ииашаны изымуаз, зыцлымҳәамкәа цоз уҳәа убас егьырҭгьы. Уаатәи аусура исеилнаркааит арҭ ахәыҷқәа сара снаҩсан ацхыраара шырҭаху, иаҳҳәап, алогопед, адефектолог, аԥсихолог уҳәа. Сара уаанӡа хаҭала аԥсуа шьҭыбжьқәа шьақәзыргыло Аԥсны иԥшаара иуадаҩуп ҳәа азҵаара схахьы иаазгаӡомызт, избан акәзар аԥсшәа зҳәо, знапы алаку ирацәаҩны иҳамоуп азыҳәаны. Аха хаҭала ҳҭаацәараҿы ари аҩыза ауадаҩра ҳанианы ианыҟала, ихьшәаны ацәажәара иалагаз ҳхәыҷы изыҳәаны аԥсуа шьҭыбжьы ззышьақәыргылаша уаҩы даҳзымԥшааӡеит. Алогопед, аха уи иаанагаӡом милаҭла иаԥсуа даҳзымԥшааӡеит. Хымԥада иаԥсуаауп иара еиҳараҩык, аха алогопедиа аганахьала иаҳҳәозар, аԥсуа шьҭыбжьқәа изшьақәзыргылаша ауаҩы иԥшаара уадаҩхеит. Анаҩсангьы убраҟа иазгәаҭатәуп, аԥсуа шьҭыбжьқәа рышьақәыргылара анаҩсангьы дыннаҳгаз ахәыҷы, иаҳҳәап, ҩ-бызшәак ахархәара зныкала иалҵӡом рҳәоит. То есть аԥсшәагьы аурысшәагьы узышьақәыргылаӡом, ус анакәха акы алаҳхыроуп. Аԥсшәа ҳамамзар аурысшәа алаҳхыроуп. Ахәыҷы аԥсшәа заҳауаз, хәыҷык зҳәоит ҳәа иалагаз апроблема азыҳәаны дааҳәын аурысшәахь ҳхала диаҳгеит. Ҳара ҳхала. Араҟа ашкол проблема ианахараҳҵогьы, мамзаргьы ахәыҷбаҳчатә проблема анцәыраҳгогьы, ари азҵаара хымԥадатәиуп ҳәа азысыԥхьаӡоит, зегь раԥхьаӡа иргылазароуп аӡбара аҟны. Иара убас апрактика аҟны дсыднагалеит ашьҭыбжьқәа рацәаны иззымҳәоз ахәыҷы. Ахәыҷы ашьҭыбжьқәа ахьизымҳәоз иахҟьаны иҽаиркуан, дуацәажәаӡомызт, ма зегьы идыруашәа дунаӡак еиԥш дуацәажәо далагон. Ахәыҷы, исҳәоит уигьы, аҩбатәи акласс. Актәи, аҩбатәи аклассқәа. Дунаӡак еиԥш дуацәажәоит, ашәҟәыԥхьара мап ацәикуеит. Ашәҟәы анаауртлак, «О, я это уже прошёл, зачем мне это читать, я всё знаю», иҳәоит. Убри аамҭазыҳәангьы убри ашәҟәы иану ҿырҳәалоуп ишиҳәо, иахьану изыԥшааӡом, издырӡом. Ҿырҳәала иидыруеи? Анынҵәалак, аӡыжәра хҭикуеит, аҿырҳасра далагоит, ацәыфара изҵысуеит, ицәа дҭаҵәиуеит, иҽырзажәны ацәажәара хҭикуеит. Излауа ала ашәҟәы мап ацәикуеит, изымҳәо дацәыԥхашьоит, ишизымҳәо уимырбарц далагоит. Ахәыҷы изымҳәо ашьҭыбжьқәа ирыхҟьаны агра бааԥсқәа шьҭикаауеит. Ааӡара згу аӡә иеиԥш ихы ааирԥшуеит. Ари зегьы иара изы хыхьчагоуп, иара излауа ала илымшо уцәиҵәахуеит ҳәа далагоит. Ихадароуп арҵаҩы лԥышәа лхы иархәаны ахәыҷы идунеи азааигәахара, еилкаара. Угәра анигалак, уи идунеи ахь унаишьҭуеит иара. Даара иацклаԥштәуп ахәыҷы изымҳәо ашьҭыбжьқәа рхыԥхьаӡара аилкаара. Ирацәоума урҭ ашьҭыбжьқәа, имаҷума, арҵаҩы илзышьақәыргылоума, мамзаргьы аспециалист дадгылатәума? Иаҳҳәап, ааигәа ицыднагалаз ҩышықәса зхыҵуаз ахәыҷы уажәшьҭа ацәажәара иҽазикхьазароуп ҳамҳәо ҩышықәса рыла, ԥшьышықәса, хәышықәса рзыҳәан ацәажәара иалаго ыҟоуп. Ԥшьышықәса, хәышықәса ацәажәара иалаго ахәыҷқәа урҭ рышьҭыбжьқәа иаҳагьы ихьшәаны ишьақәгылоит, иаҳараӡакгьы аҟырҟытәқәа, мамзаргьы ахәымшәатә шьҭыбжьқәа. Апрактика аҟны дсыднагалеит ҩ-класск рҟны итәоу ахәыҷы, ԥхынгәымзазы азыҟаҵарахь дашьҭын, нанҳәа мза азы, 7 шықәса роуп ихыҵыз. Ахәыҷы дааргеит аҩбатәи акласс апрограмма дазыҟасҵаларц, нас ашкол аҿы даннеилак изымариахарц азыҳәаны. Ахәыҷы аԥсшәа шьҭыбжьқәа ицқьаны ииҳәоз ҳәа акагьы ыҟаӡамызт. Даара иааузеилымкаауа изҳәаӡомызт жә, шә, ӷ, ӷь, ӷә, хә, зынӡа изҳәаӡомызт ӡә, цә, ҵә, дә, ҭә, тә, ҟ, ҟь, ҟәы. Нас дцәажәар ҳҭахуп изла. Рызегьы дара-дара рыхьӡқәа ицәеилагон. Аурыс шьҭыбжьқәа рыҟнытә иԥсыҽны акәзаргьы иҳәаӡомызт ш, шь, с, дара урҭгьы ицәеилагон. Зынӡа изҳәаӡомызт л, р. Ан лакәзар, ахәыҷы изымҳәо ашьҭыбжьқәа ҳәа илыԥхьаӡоз л, р заҵәык ракәын, избан акәзар аԥсшәа лаҳаӡом, илыздырӡом. Егьырҭ зегьы иара ицәажәарала иҳәоит ҳәа лыԥхьаӡон. Аб, нас, уи аусура дазкуп, аҵара далахәӡам, насгьы апроблема ыҟоуп ҳәа ибаӡомызт, имшынҵақәа, уи сара уажәы иацҵаны исҳәаӡом иҟоу шыҟоу, имшынҵа хәбамзар акагьы анӡам ахәыҷы. Хәбамзар акагьы анӡам аҭәарқәа зегьы рыҟны. Ԥхынгәымза инаркны цәыббранӡа излауаз ала сзыхьӡоз ашьҭыбжьқәа шьақәсыргылеит, исылымшаз, хымԥада, ҟ, ҟь, ҟә роуп. Даараӡа иҭабуп ҳәа ласҳәарц сҭахуп Ирма Ладикәа-иԥҳа, абраҟа дҳалатәуп иахьа. Убри лыбзоураны еилыскааит, избан ахәыҷы ҟ, ҟь, ҟә ашьҭыбжьқәа ашьақәыргылара сара исцәыуадаҩны изызбаз, нас исыздыруамыз аҟынтәи саламгаӡеит. Ашьҭахьы еилкаахеит аҟырҟытә шьҭыбжьқәа ахәыҷқәа ражәаҳәа аҟны, ҩышықәса нахыс, хышықәса нахыс ацәажәара иалагаз рыҟны хәба-бжьба шықәса рыбжьара ишьақәгылоит. Ихьшәаны ацәажәара иалагаз рыҟны урҭ ашьҭыбжьқәа ашьақәгылара иалагоит иҵегьы инаскьаганы. Ҟалоит быжьба-ааба шықәса рзы иалагаргьы. Ажәакала иаҳҳәозар, иахьатәи аамҭа азыҳәаны апроблема зцу зҵаароуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит ахәыҷқәа рышьҭыбжьқәа ашьақәыргылара аҟны. Ҳара иаҳҭахызар ахәыҷбаҳча ишықәнаго аус аурц, иаҳҭахызар ашкол аҟны аус аурц, ҳхәыҷқәа ажәақәа рҵарц, ажәа ахаангьы иҵаӡом ахәыҷы ашьҭыбжь иацәшәаны, мамзаргьы дыԥхашьаны зҽазмыркыз. Диасуеит иаҳа иидыруа, хымԥада изымариоу, икәша-мыкәша иҟоу, зымҽхак ҭбаау аурысшәа ашҟа. Ишдыру еиԥш, абызшәа ари ауаа реилибакааразы зегь реиҳа ихадоу мыругоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иаабоит зышьҭыбжь ҳәараԥку ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ишеиҳахо. Уи ҳтәылаҿы мацара акәым, адунеи зегьы аҿы иазгәарҭоит. Хԥа-ԥшьба шықәса зхыҵуа ахәыҷы зышьҭыбжь ҳәараԥку ахәыҷы дцәажәоит иара ихәыҷы бызшәала. Ахәыҷы иҭаацәа, еснагь ааигәара иҟоу, уи ииҳәо еилыркаауеит, ицәажәашьа иашьцылоит. Џьоукы рхәыҷы ицәажәашьа иахьашьцылоу азы ишьҭыбжь ҳәараҿы крак имоуп ҳәа азырыԥхьаӡом. Даҽа џьоукы макьана дхәыҷуп, иара даниқәлаз иаб ма иан ус дцәажәон ҳәа рхатәы лкаақәа шьақәдыргылоит. Хԥа-ԥшьба шықәса зхыҵуа ахәыҷы ииҳәо ажәақәа иҭаацәа рыда егьырҭ иацәажәо ирзеилымкаауазар, ари аҭаацәа ргәырҽанызҵо ҵәҵәабжьуп, дыргоуп. Ахәыҷы асоциум далахәхаразы иҭаацәа рыдагьы иааикәыршаны иҟоу дырзааигәахароуп, Иқәлацәа дрыцыхәмарроуп, драцәажәароуп. Зышьҭыбжь ҳәараԥку ахәыҷы иара ибызшәала иқәлацәа драцәажәаргьы, ииҳәарц ииҭаху дара ирзеилкаауам. Рыбжьара акоммуникативтә еизыҟазаашьа зыҟалом. Уи ахәыҷы иԥсихика анырра ӷәӷәа анаҭоит, ихы ҟәнишьо далагоит. Ахәыҷы иажәаҳәаҿы угәуҽанызҵо ҭагылазаашьак агәыгәҭажьра ахәҭам. Избанзар, зышьҭыбжь ҳәараԥку ахәыҷы заа акоррекциатә цхыраара иоур, уи патологиамзар, иалшоит шьаҭанкыла ариашара. Аха аԥкрақәа хырҩа азура, ма ихьшәаны азхьаԥшра, ашьҭыбжьҳәара ариашараҿы ауадаҩрақәа цәырнагар алшоит. Изыхҟьозеи нас ахәыҷы ишьҭыбжьҳәара аԥкрақәа? Уажәы сырзааҭгылар сҭахуп ашьҭыбжьҳәара аԥкрақәа зыхҟьо амзызқәа. Ашьҭыбжьҳәара аԥкрақәа афизиологиатәи асоциалтәи мзызқәа ирыхҟьоит. Сазааҭгылар сҭахуп афизиологиатә мзыз ахь иаҵанакуа. Ахәыҷы мгәарҭа данҭоуи даниуеи аԥырхага иоур, иаҳҳәап, гипоксиа захьӡу, аҳауа азымхара. Ан аинфекциа чмазара лцәа иалазар, ахәыҷы даниуа машәырк ихьзар, ани аби ррезус фактор еинымаалозар, хыхь еиқәыԥхьаӡо арҭ амзызқәа ахшыҩ аҿы ацәажәара иазалху ацентрқәа аԥырхага рынаҭоит. Ахәыҷы ашьҭыбжьқәа ииашаны ицқьаны иҳәаразы, уи ишьҭыбжьҳәара иалахәу артикулиациатә аппарат, ажәаҳәатә аппарат ԥырхага амамзароуп. Аслаид аҿы ижәбоит, иаҳҳәап, ахәыҷы, актәи асахьаҿы ижәбоит ахәыҷы ибз ашьаҭа анкьаҿу, актәи асахьаҿы. Уи ибз аиҭаҵраҿы аԥынгыла инаҭоит, ус ибз ашьаҭа анкьаҿу, уздечка ҳәа ззырҳәо урысшәала. Ахәыҷы усҟан ашьҭыбжьқәа р, л, ш рҳәара ицәыцәгьахоит. Хыхьтәи ҵаҟатәи ицламҳәақәа ииашамкәа еихагылазар, аҩбатәи асахьаҿы ижәбоит, ашьҭыбжьқәа с, з, ц, цә, ҵ уҳәа ашьҭыбжьқәа хәанчаны иҳәоит. Иҿыҵа, гәаҩацәазар, ма иҟьаҟьацәазар, ахԥатәи асахьаҿы ижәбоит уи сызлацәажәо, ибжьы еицакуеит, зны-зынла ирҳәоит, иԥынҵа ҭацәажәоит ҳәа, избанзар, урысшәала исҳәар сҭахуп, меняет резонанс и направление воздушной струи. Аҳауа ацашьа иашахаӡом азы ибжьы еицакуеит. Ахәыҷы ибз ма иқьышә ажьышәақәа еибарххацәазар, аԥшьбатәи асахьаҿтәи ауп сызхцәажәо уажәы, уи гипертонус ахьӡуп. Ма иԥсыҽзар, аԥшьбатәи асахьаҿы ижәбоит уигьы. Иажәаҳәа хәанчахоит, еилашьыххоит. Ахәыҷы данхәыҷу лассы-лассы аинфекциатә чымазарақәа анихьуа, аденоиди анимоу, иҿала иԥсыԥ анылеига-ҩеиго, сзыхцәажәо асахьа ахәбатәи асахьаҿы, амзыз ахәбатәи асахьаҿы ижәбоит. Ахәыҷы иԥсыԥ аниго, иҿала мацара игоит, иԥынҵала игаӡом, убри азы ибз ажьышәақәа ԥсыҽхоит усҟан, ҳәарада, ииҳәо ашьҭыбжьқәагьы хәанчахоит. Иазгәасҭар сҭахуп ҳаамҭазтәи ахәыҷқәа ирфо. Афатә еиҳараӡак уажәы ирфо ахәыҷқәа итатоуп, иршьышьуп. Уи иахҟьоит аҟаҟареи артикулиациеи ирзынархо ажьышәақәа ақәыӷәӷәара убысҟан ироуӡом, иԥсыҽхоит. Ас еиԥш аԥкрақәа ҳаамҭа иацыҿиаз миофункционалтә ԥкрақәоуп ҳәа ирышьҭоуп. Иара инфантильный тип глотания ахьӡуп, афбатәи асахьаҿы ижәбоит ахәыҷы ибз ашьаҭа арахь иааскьаны ианыҟалак, ишьҭыбжьҳәарагьы ҳәарада ихәанчахоит усҟан, афбатәи асахьаҿы ижәбоит. Афизиологиатә мзызқәа рахь иаҵанакуеит иара убас афонема ҳара. Ахәыҷы ифонема ҳара ԥкызар, ашьҭыбжьқәа еилыкка иаҳаӡом. Иаҳҳәап, уи иаанагаӡом ахәыҷы ибзиан иаҳаӡом, ма иаҳауа, иаҳҳәап, амузыка, аҵаарақәа рыбжьы ибзиаӡан иаҳауеит, аха ҳәашьала, артикулиациала еизааигәоу ашьҭыбжьқәа, иаҳҳәап, б, ҟ, п, ԥ, цә, ҵә, ш, с реиԥш иҟоу ахәыҷы ихшыҩ аҩдыраара алшаӡом. Хыхь иқәҳаԥхьаӡаз аԥкрақәа ашьҭыбжьҳәара иалахәу ацәеижьхәҭақәа руак иадамхаргьы, ԥырхага амазар, ҳәарада, ахәыҷы ишьҭыбжьҳәара архәанчоит. Анаҩс сырзааҭгылар сҭахуп ашьҭыбжьҳәара аԥкра зыхҟьо асоциалтә-ԥсихологиатә мзызқәа. Арҭ ахәыҷы иааикәыршаны иҟоу, еизҳараҿы анырра азҭо мзызқәоуп. Иарбанқәоу урҭ? Агаджетқәа. Ҳаамҭазтәи ахәыҷы ижьжьага ҳәа сашьҭоуп сара, сахьынӡаиашоу сыздыруам. Иаразнак ҳхәыҷқәа ижьжьага инаганы инеидыркуеит, ахәыҷы ан дылԥырхагаӡам, сааҭла уа икызаргьы ауеит. Иахьатәи ахәыҷы иаамҭабжа еиҳарак аӡәы иҿцәажәара акәымкәа, агаджет иадҳәалоуп. Уа дызхәаԥшуа уи иҿцәажәара иаҳәаӡом. Ахәыҷгьы аҭахра аныҟам, ацәажәара дазгәышьӡом, иҽазикӡом. Анаҩстәи амзыз, аҿыԥшра. Аҭаацәараҿы аӡәы иажәаҳәа хәанчазар, иаҳҳәап, ибз дықәцәажәоит ҳҳәоит. Ахәыҷы ииашоу џьшьаны, уи диҿыԥшны, ус еиԥш ацәажәашьа шьҭикаар алшоит. Иара убас аиҳабацәа ахәыҷы ианиацәажәо, ражәақәа еицакны, ирԥшқаны иацәажәозар, ииашаны ажәақәа рҳәашьа ицәеилагоит ахәыҷы. Иаҳҳәап, абысҭа уфома аҭыԥан, ирԥшқашәа ҳиацәажәо, абысь афома, ахәыҷы ас еиԥш ҳаниацәажәалак, убыс ииашоу џьшьаны, иара иажәаҳәа убас еиԥш ишьақәиргылоит. Инстаграмгьы ҭаргалоит. Ааи, ашьапы аҭыԥан, асьапы ҳәа, нас ахәыҷы ацәажәара иалаго иаҳауалоуп, иара диҿыԥшуеит, аиҳабы диҿыԥшуеит, иааикәыршаны иҟоу. Убри азы абарҭ зегьы амзызқәа ирыхҟьоит. Агәыгәҭажьра. Агәыгәҭажьра ари арҵаҩратәи аҭаацәаратәи агәыгәҭажьра. Иаҳҳәап, ахәыҷы ицәажәашьа, ишьҭыбжьҳәашьа ааҵкламԥшра, аԥкра имоу ианаамҭоу ахамҵгылара, ахала ишьақәгылоит ҳәа ақәгәыӷра. Анаҩстәи амзыз ҩ-бызшәак рхархәара, билингвизм ҳәа иҟоу. Аҭаацәа рҿы, уи слайд аҿы ижәбоит, нас, макьана. Аҭаацәа рҿы ҩ-бызшәак рыла ианцәажәо, иҟоуп ахәыҷқәа аҩ-бызшәакгьы ианеицышьҭыркаауа. Аха аԥкра змоу ахәыҷы абызшәақәа рфонетикатә система ицәеилахәар алшоит. Усҟан абызшәа иалоу иҷыдоу ашьҭыбжьқәа изеицышьҭкааӡом. Уи сара ари зыӡбахә сҳәо аԥкра змоу ахәыҷы иоуп. Уажәы ишәыдызгалар сҭахуп ашьҭыбжь шьақәыргылара аклассикатә методқәа инарываргыланы, аԥсуа бызшәа иазҷыдоу ашьҭыбжьқәа рышьақәыргылараҿы схы иасырхәоз неишьақәак. Шамахамзар, ашкол қәранӡатәи ахәыҷы аҟырҟытә, ахәлымшәатә, африкататә шьҭыбжьқәа цқьаны ирызҳәаӡом. Ҳәарада, аԥсабарала аҳәара зылшо ахәыҷқәагьы ыҟоуп урҭ ашьҭыбжьқәа. Ражәаҳәаҿы урҭ ашьҭыбжьқәа бжьарыжьуеит, даҽа шьҭыбжьык ала ирыԥсахуеит, идырхәанчоит. Иҟоуп ахәыҷқәа абызшәа иалоу 10-15 шьҭыбжьы цқьаны ианырзымҳәо. Урҭ ахәыҷқәа ражәаҳәа аилкаара уадаҩуп, еилашьыхуп. Иаҳҳәап, 4-5 шықәса зхыҵуа ахәыҷы, физиологиала цқьа имшәац иажәаҳәатә цәеижьхәҭақәа аҟырҟытә шьҭыбжьқәа ицқьаны рҳәара иазхиаӡам. Ахәыҷы мчыла иҳарҳәо ҳалагар, аԥырхага иаҳҭоит. Сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа аекспертцәа арҭ ашьҭыбжьқәа, аҟырҟытә шьҭыбжьқәа роуп сыззааҭгыло, иахьышьақәгылоу аҭыԥ иаҿырԥшны, асонортә шьҭыбжьқәа реиԥш ақәратә шьҭыбжьқәа ирхырыԥхьаӡалап ҳәа. Алогопед ахәыҷы ишьҭыбжьҳәара ариашаразы ашьҭыбжь ашьақәыргылара аетапқәа дрықәныҟәозароуп. Урҭ иреиуоуп азыҟаҵаратә етап. Ари аетап аҿы артикулиациатә аппарат ашьҭыбжь ииашаны аҳәара азырхиара иазкуп. Избанзар, ашьҭыбжь анышьақәлыргыло, убри дықәымныҟәар, ҳәарада, ииашаны аус лзуӡом, ашьҭыбжьгьы лзышьақәыргылаӡом. Азыҟаҵаратә етап ари ихадоу етап ҳәа иԥхьаӡоуп, избанзар, ахәыҷы ихәанчаны ииҳәо ашьҭыбжь, убри иара иажәаҳәатә цәеижьхәҭақәа азырхиамзар, ииашаны, ицқьаны ашьҭыбжь аҳәара анаҩс изалыршахаӡом. Иаҳҳәап, уахь иаҵанакуеит ииашаны аԥсыԥалага аҩагара ахәыҷы ирҵара, артикулиациатә ҽаршьцыларақәа рхархәара, афонема аҳара арҿиара. Анаҩстәи аетап, ашьҭыбжь ашьақәыргылара. Ашьҭыбжь шьақәыргылара алшоит ҿыԥшылара, ашьҭыбжь ахьышьақәгылоу аҭыԥ ала, азонтқәа рхархәарала. Уажәы аҳәара ҟасҵоит аслаид аҿы, шәахәаԥшырц шәылшоит, ашьҭыбжь ҳәы ҿыԥшылара ашьақәыргылара ишалшо. Арҭ даараӡагьы аҳауа-ҳауа. Уи азы ҳԥырҵала ҳацыԥхьаӡоит, ҳкьышәқәаҵәҟьа ҳнапы ҳақәтәоуп. Узыхәаԥшыз нымхеит. Ушьҭа уара. Укьышә бзиаӡаны иҭарҵеит, дара иҟаҳҵапи? Иԥхама напқәа? Нас сыхцәажәоит абарҭ. Укьышәқәа бзианы икәашоит. Аҳа, уажәы. Ибзианы. Ибзианы иҳаркәашоит ҳқьышә. Дә, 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 тәы, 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 дә, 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 тәы, тәы, тәы. Ари аслаид аҿы ижәбоит ахәыҷы дысҿыԥшны, ишаҳдыруа еиԥш, ахәыҷқәа ҳ, ҳә, аԥсуа шьҭыбжьқәа рҳәара рцәуадаҩуп. Ахәыҷы аҳа аҭыԥан аха иҳәоит, иаҳҳәап, алаҳа аҭыԥан алаха иҳәоит, ҳара аҭыԥан хара рҳәоит. Ахәыҷы уажәы иҳәа уҳәаргьы илшаӡом аҳәашьа. Аҿыԥшылара ианыҟалак, ҳнапқәа ахьҭа иакит, шәааи, ҳнапқәа ҳарԥхап, уи азы ҳԥынҵала ҳаԥсыԥ ҳгоит, ҳәарада, ара аҳауа ииашан ашьҭшьа идыруазароуп ахәыҷы. Ҳԥынҵала ҳаԥсыԥ ганы, ҳнапы ҳарԥхоит анаҳҳәалак, ахәыҷы изымдырӡакәаны, мы вызываем, аурыс иҳәан, ишырҳәо еиԥш, вызываем звук. Абар ҳаҟалеит, ашьҭыбжь аҳәашьа иҳарбеит. Нас уи анаҩстәи етап ашьҭыбжь ашьақәыргылара, ашьақәырӷәӷәара. Знык ашьҭыбжь шиҳәо анеиликаа ахәыҷы, анаҩс ушьҭа ашьҭыбжь ашьақәырӷәӷәареи ашьақәыргылареи уи даҽакала иҟалоит, избанзар ацырақәа рыла ишьақәыргылоит абжьыҟақәа ирываргыланы. Ишаҳҳәаз еиԥш, аслаид аҿы ижәбеит ҿыԥшылара ашьҭыбжь ашьақәыргылара шалшо. Анаҩс, ашьҭыбжь ашьақәырӷәӷәара. Иара ари алогопедиаҿы иахьӡуп автоматизациа. Ашьҭыбжь шьақәыргылоит аԥхьа иаарту ацыраҿы. Нас иарку ацыраҿы. Иаҳҳәап, уажәы ашьҭыбжь ҳ шьақәҳаргыларц ҳалагозар, раԥхьа иаарту ацыраҿы ҳа, ҳо, ҳу, избанзар ари ашьҭыбжь амацара аҳәара цәгьахоит, иара ани абжьыҟа ианаҵго ашәа иҳәошәа ашьҭыбжь ашьақәыргылара изымариахоит. Уи ари аклассикатә методуп сара исҳәо, аха ҳара ҳаԥсуа шьҭыбжьы иаваргылан, аԥсуа шьҭыбжьы аҟны ишышьақәыргылоуп сыззааҭгыло уажәы. Ааи, ааи, аус ауеит. Вот иаҳҳәап уажәы, анаҩстәи аслаид аҿы аҳәара ҟасҵоит, анаҩстәи аслаид аҿы ижәбоит ашколқәа ранӡатәи ахәыҷы. Ԥшуеит, ашәагьы ԥшуеит. Ҳәы, иҳәақәа сыхазына. Абри аслаид аҿы ижәбо, абри акарточка иҟасҵеит, ари ашколқәа ранӡатәи хәыҷуп. Аграфомотор цәаҳәа еимадоу ашьҭыбжь ашьақәырӷәӷәареи лнапы аҩреи азырхиареи еилалыгӡоит. Ара ҩ-уск еимаҳдоит, ашьҭыбжьгьы ишьақәҳарӷәӷәоит, ахәыҷы ашкол ахь имцац, лнапгьы аҩра иазҳархиоит. Анаҩстәи аслаид аҿы ижәбоит ашьҭыбжь ашьақәырӷәӷәара анеира аҽаршьцылара ахархәарала. Ара ижәбоит ахәыҷы ашьҭыбжь шышьақәиргыло, ашьҭыбжь шьақәыргылара мацара акәӡам имҩасуа араҵәҟьа. Ара ирацәаны ахкқәа еилеигӡоит. Аԥшшәы, иҩнапыкгьы аус еицура, ашьҭыбжьгьы ашьақәырӷәӷәара. Аԥшшәгьы, ааи, хԥа-ԥшьба ус еилеигӡоит ахәыҷы ари аҟны. Анаҩстәи аслаид аҿы ижәбоит ашьҭыбжь ажәаҿы ашьақәырӷәӷәара, егьырҭ ашьҭыбжьқәа ралкаара. Абри Ари ахьшәысҳәаз? Ишԥаҟоу? Аҵа. Дара ушьҭа ҳӡырҩыми, ара лы ҳаҳауама, иаҳшаҭеи? Ара лы алкаара ҟанаҵоит. Лы ҳаҳаума џьаракы? Шәахәаԥш, аҩдыраара ҟалҵоит. Ибзиоуп. Иануруаҵәҟьа. Ишԥаҟоу? Ҳа. Аԥшаҟа иԥшӡаны ибҳәоз. Лы, лыбзшьа. Ибаҳама лы? Нас иҟалан иҭабҵома? Аа, иҟарҵаз. Иашоуп. Иахьӡу иҭабҵо. Акәалаԥ. Убра. Ибнықәлама? Нас уаҳа ҳаркуеит, нас ибҳәоит бара. Аҳа. Аҳа. Аша. Аҳа. Так, ишьҭа акәалаԥ аҳаркуеит. Аҳа, Мири, илҳәозар абра иҭаҳҵаз ахьӡқәа. Аҳа. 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 Ишԥаҟоу? Алаҳа. Аҳа. Аслан. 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 Аҳа. Аби. Аҟәыҷа. Анпыл, Аимон. Лы. Усоума? Зегь раҳны лы аҽаҵәахуеит. Нас уи иоума, ари изыҟои, нас, арҭ? Арахь изҭаҳамҵеи? Избанзар лы. Аха ашьҭыбжь л мацара акәӡам араҵәҟьа ахәыҷы еилаҳкаауа. Ара ахәыҷы ашьҭыбжь л, егьырҭ ашьҭыбжьқәа алкаара шылылшо. Анаҩсгьы ара иазгәасҭар сҭахуп, ари ашьҭыбжь ашьақәыргылара мацара акәӡам. Аԥсуа шьҭыбжьқәагьы, аԥсуа жәақәагьы заҟа ахәыҷы дахцәажәаз, илдыруа ушьҭа лжәар иалалгало. Ашьҭыбжьгьы шьақәҳаргылоит ажәақәа рҟны. Иара убас аԥсуа жәагьы, ажәақәагьы лара ллексика иалаҳгалоит. Анаҩстәи аслаид аҿы ашьҭыбжьқәа реиҩдыраара шәсырбар сҭахуп. С, ӡ, џ, п, ԥ. Уажә ари аслаид аҿы ижәбоит ҩнапык рылагьы аус шиуа, нас ҳ, ҳә ашьҭыбжьқәа афонема ҳара аиҩдыраара шилшо ахәыҷы. Ашкол қәранӡатәи ахәыҷы ашьҭыбжьқәа ицәеилахозар, ифонема ҳара рҿиамзар, ашкол аҿы урҭ аԥкрақәа даҽа ԥкрақәак цәырыргоит. Дисграфиа захьӡу, ахәыҷы ииашамкәа ииҳәо ашьҭыбжь аҩраҿы ишиаҳауа еиԥш иҩуеит, уи игхахоит иара изы. Анаҩстәи аԥкра дислексиа, анбанқәа ахь ицәеилахо иахҟьаны аԥхьараҿы ауадаҩрақәа изцәырнагоит, ахәыҷы гхада дыҩуа даԥхьо дҟаларазы ихьшәахаанӡа имоу аԥкрақәа риашатәуп. Алогопед зышьҭыбжьҳәара ԥку ахәыҷы ишьҭыбжьқәа рыриашара далагаанӡа, хымԥада инарҵауланы иҭылҵаароуп имоу аԥкра мзызс иамоу. Анаҩс уи ииашаны акоррекциатә цхыраара илҭаразы. Аԥсны иҟоуп здырра ҳараку алогопедцәа, иаартуп ацентрқәа, еиуеиԥшым аԥкрақәа змоу ахәыҷқәа аус ахьрыдыруло. Аха иазгәасҭарц сҭахуп, ԥсышәала азыҟаҵарақәа мҩаԥызго, аԥсуа бызшәа иазҷыдоу ашьҭыбжьқәа шьақәзыргыло алогопедцәа рхыԥхьаӡара даара ишмаҷу. Алогопедиа ԥсышәала ауасхыр ашьҭаҵара ҳҽазаҳкит. Иахьазы уи ҿыц ииз асаби иҩызоуп. Ҳәарада, ари ахырхарҭала иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп. Алогопедиа ԥсышәала аԥсуа ирцәажәароуп. Шьҭрала иаԥсыуоу, зышьҭыбжьҳәара ԥку ахәыҷы ихатәы бызшәа иазҷыдоу ашьҭыбжьқәа рышьақәыргылараҿы ацхыраара илҭароуп аԥсуа ибызшәа ныҟәызго алогопед. Уи азы раԥхьаӡа иргыланы иааӡатәуп адырра ҵаулақәа змоу, ган рацәала ихәыцуа, арҿиара зылшо аспециалистцәа. Еиқәыршәатәуп аԥсуа шьҭыбжьқәа рышьақәыргыларазы иҷыдоу азнеишьақәа зныԥшуа аметодикатә цхыраагӡақәеи алабҿабатә хархәагақәеи. Ҳазлацәажәо азҵаара ахьынӡаҵаулоу азгәаҭаны, аҵара аминистрра анапхгара агәцаракра арҭоит. Хаҭала сара иҭабуп ҳәа расҳәоит, хырҩа зҭатәым ари азҵаара ахаҵгылара ахьарҭо азы. Сгәы иаанагоит, иахьа иҟаҳҵо имариам, аха зда ԥсыхәа амам ԥсышәала ицәажәо логопедиа шьаҿақәа, иҵагылоу аҵеира рхатәы бызшәа иалоу ашьҭыбжьқәа хьаҳәа-ԥаҳәада ирҳәаларазы ихәырбӷьыцны иҟалоит ҳәа.